Horas ma banta haganupan. Selamat hari Minggu, nasiam bapa, inang, sonai pakon na maposo. Sadari on, domma patoluhalihon ma hita marminggu melalui ibadah online. Tontu harapan nami, totap do martambah-tambah iman porsayata, age pe lape boi hita martumpu rup, marminggu, beribadah, domu hubani arahan ni pimpinan pusat GKPS pakon pemerintahta. Terlebih homa, lape iboto hita piga dokah nari ma salosei persoalan COVID-19 na masa i tongah-tongahta on. Tapi na songon hata ni Tuhan bani Roma 12 ayat 12, mangkatahon, marmalas ni uhur ma nasiam mangarap, sabar bani hamarsikon, golgol bani tonggo. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. On ma na gabe landasan banta ganupan, laho melewati hari-harita hu lobeian ni ari on, halani pangarapanta ai seng parrohkon habadoron. Sonari, pasirsir ita uhur pakon pikiranta, laho mamasuki ibadahta. Salam nami, pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Cikoko. Ya Tuhan, tiap jam ku memerlukan-Mu. Engkaulah yang memberi sejahtera penuh. Setiap jam, ya Tuhan, di Kau ku perlukan, ku datang Juru Selamat, berkatilah. Paima ipungkah hita kebaktianta, ase ipasirsir hita ma goluh ampa pikiranta, marhite marsaat teduh ma hita. Saat teduh imulai. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Halani ai do ase ipaginjang Naibata Ia, anjaha ilayak-layakkon bani sidea goran mangatasi sagala goran, ase manowot anjaha marsombah ibagas goran ni Jesus sagala na i nagori atas, pakon na i atas tanoh on, age na i toruh ni tanoh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na tarsulur, puji-pujian ampa hasangapon ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipasompat Ham ope hanami boi roh hu lobeiMu. Masuki Ham ma uhurnami, ase margogoh, laho pataridahkon idop ni uhurMu pakon pasautkon harosuh ni uhurMu. Ai domma pala manaron Ham halani dousa ampa hajahatonnami, jalo Ham ma hanami marhitei AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan sihopkop hanami. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 306 ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Iparhatongon hanami do silayak-layakmu do horjanami siganup ari, janah ipindo uhurmu do ase ihorjahon hanami in romban hubani harosuh ni uhurmu, ampa gabe hasangapon ni goranmu. Marhiteihon ni hatamu gabe tangkas ibotoh hanami, na hotop do lang ihorjahon hanami songon na patut hubamu, janah lang totap bahen hasangapon ni goranmu, gati pitah bahen harosuh pakon haporluan nami sandiri. Iparhatongon hanami do homa, buei ope kewajiban-kewajiban nami, na lape idalankon hanami i tongah-tongah ni kuriamu. Lang santong idingat hanami manonggohon kuriamu, parhorjani, pakon panrarat ni harajaonmu. Age dompak keluarga, masyarakat, pakon negara nami pe. Buei ope tanggung jawab nami na lape idalankon hanami. On pe na mangelek ma hanami hubamu, halani Tuhan paridop ni uhur janah pardear layak do Ham. Sai maidop ma uhurmu bennami, marpangulapi ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousa nami, ase parsimada hanami bani haluahon, pakon hatuahon, ampa hagoluhan, ronsi sadokah ni dokahni. Ipindo hanami on hubamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah sihopkop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibotoh nasiam do, laho mambuat dousanta do Ia ase roh, seng adong ibagas dousa Ia. Ganup ma marianan ibagas Ia seng mardousa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 490 ayat 1 pakon ayat 2. Sonang rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong, Ia panondang bai na golap in, rap Jesus daoh i ari jin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in hasintongan in, tahapkon ma in, rap Jesus daoh i ari jin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata nin, janah ulang mabiar ham ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata nin, janah ulang mabiar ham ijin. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manarong na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Dodingta Haleluya nomor 492, ayat 1 pakon ayat 2. Hinorhon ni hamajuon ni jaman on, buei tumang sihalilia ni ijon. Pasada hita ma uhurta, martonggo ma hita. Segala puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu, ya Tuhan, pada hari ini, untuk setiap kebaikan dan penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami hari lepas hari. Tuhan, hari ini kami beribadah secara online. Semua itu oleh karena keadaan yang terjadi pada saat ini, Tuhan. Biarlah Bapa, jemaat-Mu yang sedang beribadah di rumah, kiranya damai sejahtera Tuhan juga menyertai mereka, Bapa. Bapa, biarlah semua yang sedang mengikuti ibadah pada saat ini, sukacita surgawi juga ada pada mereka, ya Bapa. Bapa yang baik, Tuhan kami Yesus Kristus, pada saat ini, Tuhan, kami berdoa untuk keadaan daripada negara kami saat ini. Oleh karena keadaan virus corona yang merajalela, ya Tuhan, di negara kami, di dunia, dan di Jakarta ini, sehingga kami, Tuhan, harus beribadah di rumah dan mengikutinya secara online. Biarlah ini, Tuhan, tidak mengurangi sukacita kami. Biarlah ini, Tuhan, tidak mengurangi semangat iman kami. Tapi biarlah kami semua jemaat-Mu sehati sepikir berdoa kepada-Mu, Tuhan, memohon dengan hati yang sungguh-sungguh, supaya Tuhan turun tangan, Tuhan mengampuni kami, ya Bapa. Tuhan berbelas kasihan kepada kami, agar sungguh, Tuhan, keadaan sekarang ini, keadaan yang begitu mencekam, yang membuat banyak masyarakat resah, supaya itu dapat selesai, ya Tuhan. Engkaulah kiranya menyelesaikan virus ini, Tuhan. Karena sudah begitu banyaknya yang menjadi korban, ya Bapa. Baik itu korban yang positif, baik itu korban yang meninggal. Tuhan, hati kami menangis, hati kami miris, hati kami menjerit, Tuhan. Tuhan Yesus yang baik, kami mau berdoa, ya Bapa, untuk setiap saudara-saudara kami yang menjadi korban virus corona ini, yang sedang dirawat di rumah sakit, yang sedang dirawat juga di rumah isolasi mandiri. Bapa yang baik, hadirlah Engkau, ya Tuhan, melawat daripada setiap saudara-saudara kami ini yang sungguh membutuhkan pertolongan-Mu, ya Tuhan Yesus. Tuhan Yesus yang baik, kami juga berdoa, ya Bapa, untuk setiap keluarga yang kehilangan anggota keluarganya. Ada yang kehilangan mama, ada yang kehilangan bapak, ada yang kehilangan anak. Tuhan, sungguh kami tidak kuat mendengar dan melihat kejadian ini, ya Tuhan. Sungguh hati kami miris, Bapa, karena harus begitulah yang terjadi pada saat ini, di mana sejak mulai sakit sampai meninggal, tidak satu pun keluarga yang dapat melihat, tidak satu pun keluarga yang dapat membesuk, dan juga tidak satu pun keluarga yang dapat mendampingi sampai kepada kematian. Oh Tuhan Yesus yang baik, sungguh berat pengalaman, sungguh berat penderitaan yang dialami oleh setiap keluarga yang kehilangan anggota keluarganya. Tuhan, kami memohon kepada-Mu, biarlah kiranya Engkau menghiburkan setiap keluarga ini, Tuhan. Biarlah, Tuhan, mereka terus memandang kepada Yesus dan memohon kekuatan kepada-Mu, ya Tuhan. Biarlah iman mereka tidak goyah, Bapa, tapi biarlah melalui peristiwa ini kami semakin mendekatkan hidup kami. Keluarga ini semakin mendekatkan imannya kepada-Mu, ya Tuhan Yesus yang baik. Bapa, kami juga mau berdoa, ya Tuhan, buat pemerintahan kami. Engkau melihat, Tuhan, bagaimana mereka memikirkan dengan serius keadaan daripada negara kami ini. Kami tahu ini bukan hanya dialami oleh negara kami Indonesia, bukan hanya dialami oleh penduduk Jakarta, tapi dunia, Tuhan. Tuhan, kami sehati sepikir membawakan pemerintah kami kepada-Mu. Biarlah, Tuhan, Engkau menolong presiden kami. Tuhan, Engkau melihat bagaimana letihnya dia, bagaimana dia, Tuhan, sungguh-sungguh memikirkan daripada masyarakat Indonesia. Bapa yang baik, berikanlah dia kesehatan, berikanlah dia kemampuan, berikanlah dia hikmat, Tuhan, agar setiap apa yang dipikirkan, kebijaksanaan apa yang menjadi keputusan. Sungguh itu pertolongan daripada-Mu, ya Tuhan Yesus. Kami juga berdoa terhadap para menteri, gubernur, dan juga pimpinan daerah sampai tingkat RT, agar mereka ini semua sehati sepikir untuk menyelesaikan, menuntaskan, dan menangani kejadian saat ini, Tuhan, yaitu kejadian untuk memutuskan virus corona ini, Bapa. Biarlah mereka sungguh-sungguh menanganinya, Tuhan, mempunyai tanggung jawab yang sungguh-sungguh kepada-Mu, Tuhan Yesus. Berikanlah kebijaksanaan bagi mereka, dan semua mereka sehati sepikir dengan presiden kami juga, Tuhan Yesus. Tuhan, biarlah juga apa yang sudah mereka pikirkan, baik itu pengadaan obat-obatan, baik itu juga penanganan yang begitu serius, semuanya itu, Tuhan, untuk dapat menyelesaikan daripada virus ini, Tuhan. Tuhan, kami juga mau berdoa, Bapa, untuk tim medis kami. Kau melihat begitu banyaknya yang menjadi korban, Bapa. Baik itu dokter, baik itu suster, baik juga mungkin bagian administrasi, cleaning service. Tuhan Yesus yang baik, Engkau melihat bagaimana mereka serius menangani virus ini, Tuhan. Engkaulah menutup, melindungi mereka, Tuhan. Menjauhkan mereka, Tuhan, dari setiap mara bahaya dan juga infeksi kepada tubuh mereka. Tapi berikanlah mereka kekebalan, ya Tuhan, kekebalan tubuh, Bapa. Tuhan, Engkau berikan kekuatan, kesehatan bagi seluruh tim medis kami, bagi tim medis kami yang sudah meninggal oleh karena menjadi korban virus ini. Tuhan Yesus, kami berdoa supaya setiap keluarga yang ditinggalkan juga Engkau hiburkan, Tuhan Yesus. Tuhan, begitu juga kami berdoa buat jemaat-Mu, jemaat GKPS, dan juga jemaat GKPS Cikoko ini. Tuhan, kami berdoa, Engkaulah kiranya melindungi, Engkaulah kiranya menjagai, Engkaulah kiranya, Tuhan, memberikan kekebalan tubuh bagi kami. Tuhan, kami secara manusia sudah kami melakukan apa yang telah dianjurkan oleh pemerintah dan juga oleh tim medis dengan cara-cara bagaimana kami menaikkan kekebalan tubuh kami. Untuk selebihnya hidup kami, nyawa kami ada di dalam tangan-Mu, Tuhan Yesus. Kami berserah kepada-Mu, biarlah juga, Tuhan, jemaat kami taat dengan apa yang sudah ditentukan oleh pemerintah kami, ya Bapa. Bapa yang baik, kami juga berdoa, Tuhan, buat jemaat-Mu yang mungkin ada dalam keadaan kurang sehat, baik itu dirawat di rumah maupun juga, Tuhan, dirawat di rumah sakit. Tuhan, kami berdoa supaya kiranya, Bapa, Engkau yang memberikan kesembuhan bagi mereka, Engkau kiranya yang melawat mereka, ya Bapa. Bapa di surga, Tuhan kami Yesus Kristus, pada kesempatan ini juga kami berdoa, Tuhan, bahwa minggu depan adalah di mana akan diadakan Jumat Agung dan juga Paskah, Bapa. Bapa, kalau kami melihat apa yang dikeluarkan, diterbitkan oleh pimpinan pusat kami GKPS dan juga oleh pemerintah dan juga oleh PGI, bahwa kami masih harus beribadah di rumah. Bapa, kami sebenarnya sungguh rindu, Tuhan, kami dapat beribadah bersama-sama di rumah ibadah-Mu, bersekutu dengan teman-teman kami seiman. Tapi oleh karena keadaan ini, Tuhan, kami masih harus merayakan Jumat Agung dan Paskah di rumah kami masing-masing. Oh Tuhan Yesus, sungguh sebenarnya hati kami miris, Bapa. Tapi kami mau taat dan tunduk kepada apa yang sudah diaturkan kepada kami. Tuhan, tolonglah agar setiap acara nanti juga Jumat Agung dan Paskah tidak mengurangi sukacita kami dan hikmat yang daripada Tuhan untuk kami dapat beribadah dengan keluarga kami masing-masing. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan Yesus. Sungguh banyak yang ingin kami mohonkan kepada-Mu, ya Bapa. Bapa yang baik, sekali lagi kami memohon, Tuhan, lawatlah kami umat-Mu, lawatlah kami bangsa-Mu. Tuhan, jauhkanlah kami dari segala virus-virus ini, Tuhan. Tuhan Yesus, hanya kepada-Mu kami memohon, karena kami tahu, Tuhan, Kau sanggup memberhentikan virus ini. Karena kami tahu, Tuhan, Kau punya kuasa untuk menyatakan ini berhenti, Bapa. Untuk itu, Tuhan, kami terus memohon kepada-Mu. Inilah doa kami, ya Bapa yang baik. Sempurnakanlah, ya Tuhan. Di atas segalanya itu, ampunilah dosa dan pelanggaran kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sampaikan doa dan ucapan syukur kami ini. Amin. Untuk menyambut hata ni Tuhan, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 118 ayat 1 pakon ayat 2. Tuhan Jesus siparmahan, gadup biri-biri do. Jesus tonggo uhurhu, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham. Jesus tonggo uhurhu, sai irikkononku Ham. Bai musim ni sipangagou, Ham panjaga na gogoh. Anggo bagas bumbut tonggo, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham. Anggo bagas bumbut tonggo, sai irikkononku Ham. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Kuria ni Tuhan na hinarga ibagas goran ni Tuhan, hata ni Naibata banta bani Minggu 5 April 2020, ai ma tarsurat bani Johannes 12, mamungkah ma ai humbani ayat 12 das hubani ayat 19. Sonon ma tartulis ijai. Parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Patar ni ai, dob ibogei halak na mabuei na roh bani pesta ai, na roh ma Jesus hu Jerusalem, jadi ibuat sidea ma bulung-bulung ni palem, laho mangalo-alosi, lanjar mandilo-dilohon: Hosianna! Pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Tuhan in, Raja ni Israel. Jadi dapot Jesus ma sada halode ajar-ajar, ai ma iajak domu hubani na tarsurat in: Ulang ho mabiar, ale boru Sion! Tonggor ma, rajamu do na roh, mangajak halode poso-poso. Seng dong iarusi susianni ai hinan pasal ai. Dob pe marsahap Jesus, ase idingat sidea, na marhahonaan hubani do hape na tarsurat ai, ampa pambahenan ni sidea hubani. Lanjar isaksihon halak na mabuei na rap pakonsi ai do, paboa na dob idilo do si Lasarus humbani tanoman, laho mamuhoisi humbani na matei. Ase ialo-alo halak na mabuei ai pe ia, halani na dob ibogei sidea do tanda halongangan na binahenni ai. Jadi nini halak Parisei ma samah sidea: Tonggor ma, na so marguna do hape na binahen nasiam in, ai ganup do dunia on mangirikkonsi. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhan, menjelang perayaan Paskah, tepatni lima ari paima Jumat Agung, berduyun-duyun do roh bangsa Israel, age halak Jahudi, hun pelosok-pelosok Timur Tengah martumpu i Jerusalem. Masalah transportasi, apakah naik huda, halodei, atap mardalan nahei, sonai age ronsi akomodasi ampa konsumsi, pasti do madong ipersiapkon. Sonai homa age masalah keamanan, Gubernur Pontius Pilatus pe, domma siap siaga pasal on. Bani peristiwa na penting ai ma, bani persiapan Paskah ai, tarbogei ma barita bahwa Jesus sedang i pardalanan manuju hu Jerusalem. Pada waktu ai, hita haganupan, Jesus domma sangat terkenal. Piga-piga tanda halongangan na binahenni, khususni mambahen puho si Lasarus humbani na matei. Marhiteihon ni ai, domma harum goran ni Jesus age ija pe i seluruh pelosok Jerusalem. Hita haganupan, nini ijon, parroh ni Jesus isambut dengan pawai, barisan na berarak-arakan, janah spontan do homa sambil melambai-lambaihon daun palem. Bani panorang ijia, daun palem adalah lambang harajaon ni Israel, na iartihon sebagai lambang kebaikan, lambang kemenangan, lambang kesejukan, lambang kesuburan, anjaha lambang hadearon. Nini bani teksta ijon, aha do artini parmasuk ni Jesus hu Jerusalem? Idah hita ijon, isobut bahwa Jesus masuk hu Jerusalem, ai ma naik halode. Jesus mamilih figur hadameon. Halani halode, keledai, on adalah simbol toruh ni uhur. Ija adong toruh ni uhur, ijai do marianan hadameon. Na ipilih Jesus bani panorang ai adalah ia mamilih figur hadameon untuk pataridahkon bahwa ia ai ma sipaluah. Lang ipilih Jesus huda sebagai simbol parporangan atap kekerasan. Tapi jelas isobut bani teksta, Jesus mamilih naik halode. Aha do artini on bani Minggu Palmarum sadari on? Hita haganupan, adong dua artini mangihutkon teksta, mase Jesus naik halode masuk hu Jerusalem. Na pertama ihatahon bahwa iarahkon Jesus do hita on, ase hita gabe siboan damei. Halani Jesus na masuk hu Jerusalem ai pe mamboan damei do ibagas toruh ni uhur. Mamboan damei sarupa do ai pakon ni mambahen suasana sejuk, mambahen suasana dear, kesejukan, dan kebaikan. I tonga-tonga ni situasi na sarat pakon ni saling menyalahkon. Age ididah hita bani situasinta sonari on, boi do tubuh sikap na saling menyalahkon. Hanja do asal muasal ni pandemi COVID-19 on? Nini bani teksta, lang pala porlu hita saling menyalahkon. Lang pala porlu hita marah. Lang pala porlu hita jengkel. Halani mungkin berdiam i rumah. Domma piga minggu i rumah kita berkegiatan. Mungkin jengkel, marah. Lang pala porlu hita mabiar. Janah lang pala porlu hita mangalami songon na jenuh akibat diam di rumah, lang boi berkegiatan. Tapi Jesus mangarahkon hita, ase patuduhkon hita ma sifatta sebagai anak-anak terang, siboan damei. Termasuk age misalni anggo sihol hita on mamupload sesuatu i Facebook atap i WA pe, lang pala sai porlu barita na mengkhawatirkon hasoman na boi iupload hita. Tapi sonaha ase situasi sejuk, sonaha ase situasi mambahen damai, tenang, ai do fungsi ni anak-anak terang ni Tuhan. Nini bani Mateus 5 ayat 9, martuah ma siboan damei, ai bani sidea do harajaon ni Naibata. Jadi on ma na parlobei, Bapa Inang, mase Jesus roh masuk hu Jerusalem naik halode, ternyata tujuanni ai ma mangarahkon hita on ase gabe siboan damei. Na paduahon, ipaingat Jesus do homa hita bahwa hadameon, damai di dalam hati, damai di luar, on lang pitah sekedar tujuan atap masa depan yang akan datang. Tapi Jesus manjadihon damai sebagai jalan hidup, damai sebagai sikap hidup, damai sebagai prinsip na maningon idalani bani goluh siganup ari. Jadi Jesus mengingatkan kita bahwa damai itu bukan hanya tujuan masa depan yang akan datang, tetapi damai juga harus menjadi prinsip hidup na maningon idalani bani sonari on, bani jaman sonari, janah age bani situasi na idompakkon hita bani panorang on. Alani aha? Anggo damei do paruhuranta menghadapi, pasti ijai do homa hita manjalo petunjuk na humbani Tuhan Naibata. Dob ai ididah hita use, Jesus masuk hu Jerusalem, i samping ni nongkan ai ia naik halode, tapi parmasuk ni Jesus hu Jerusalem, ididah hita disambut dengan bagei respon ni jolma bani panorang ai. Nini ijon, Jesus tidak pernah menolak sambutan ni jolma in. Tapi Jesus menerima dengan baik sambutan ni simbuei bani panorang ai. Jesus menerima dengan baik sambutanta, apakah ai marhitei lambaian daun palem, apakah ai marhitei doding, apakah ai marhitei tarian, pakon ni tonggo, pakon ni na legan. Tapi Jesus tidak pernah menolak sambutan ni hita ibagas na mangalo-alo parrohni. Hanya bani teks on, adong dua hal na ipangindo Jesus. Kenapa dia tidak pernah menolak sambutan ni simbuei bani panorang ai, age menolak sambutanta bani goluh sonari? Na parlobei, ternyata nini sonon. Tuhan memberi kepada kita kemampuan untuk memilih cara-cara yang harus dan yang bisa kita tempuh dan kita buat. Jadi, Tuhan memberi kemampuan kepada kita. Cara apa yang boleh kita pakai untuk pataridahkon malas ni uhur hubani Tuhan? Cara aha do na boi ipake hita untuk mangalo-alo parroh ni Tuhan? Ibere kemampuan hubanta. Nini diberi kemampuan untuk memilih. Memilih aha ai? Nini ijon, untuk memilih bagaimana kita mengungkapkan perasaan kita. Untuk memilih bagaimana kita untuk memilih kata-kata yang kita ucapkan ketika kita marah. Sonai homa sikap kita ketika berada di tengah-tengah badai dan cobaan. Jadi, ibere Jesus do hubanta kebebasan sonari on. Menghadapi COVID-19, ibere do kesempatan marsungut-sungut boi, untuk menjalani dengan tenang boi, atau memiliki kejengkelan, kejenuhan, marah boi. Tapi sebenarni, nini ijon, Jesus manginginhon ase hita mamilih na terbaik bani goluh on. Ibere do hikmat. Ketika Yesus mambere hikmat, pake hita ma hikmat ai, dan hikmat on ma na manuntun hita untuk memilih yang terbaik. Songon Jesus i lobei nongkan, sebenarni Jesus bebas do ia untuk mamilih huda, naik huda pe boi, mardalan nahe pe boi, tapi na ipilih Jesus adalah naik keledai. Dan pilihan Jesus adalah pilihan yang terbaik, lang pitah untuk dirini, tapi juga adalah yang terbaik untuk dunia on. Jadi nini, ketika saya memilih diam di rumah, ternyata itu bukan hanya yang terbaik bagiku, tapi juga adalah na terbaik bani halak. Tene. Jadi anggo sonai hita haganupan berprinsip, berarti kita sudah memutus rantai penyebaran virus na sonari on. Na paduahon ididah hita, mase Jesus tidak pernah menolak bagaimana kita menyambut Jesus na roh hu Jerusalem age ibagas uhurta. Ihatahon Bapa Inang, Jesus mangindohon ase hita masuk ibagas rombongan ni Jesus. Masuk ibagas rombongan. Jadi na sihol ihatahon Jesus ijon, hita lang pitah sekedar menyambut parroh ni Jesus. Lang pitah sekedar mangirik-irik. Tapi Jesus manginginhon ase hita masuk bani rombongan na ialo-alo. Jadi hita lang pitah sekedar na mangalo-alo. Tapi kita juga adalah na ialo-alo. Maka Jesus mangundang ase haganupan halak Kristen masuk ma bani barisan ni Jesus. Ulang i luar ni barisan ni Jesus. Kita tidak hanya sekedar bertepuk tangan menyambut kedatangan Jesus, tapi kita bertepuk tangan karena kita di dalam Yesus. Hita lang pitah sekedar mandoding, Hosanna, pinasu-pasu ma na roh ibagas Tuhan, tapi juga kita disambut di dalam itu. Jadi lang pitah dihut-dihut tumang, riang-riang aribut. Halani ai do ase isobut bani teksta, masuk ma hita bani humpulan ni Jesus, bani rombongan ni Jesus, bani barisan ni Jesus, lang be songon simbuei na mangalo-alo dengan daun palem, dengan nyanyian, dengan tarian, tapi nini isambut ham ia, masuk ham bani rombongan ni Jesus. Halani nini ididah hita, anggo pitah posisinta menyambut kehadiran ni Jesus do hansa, anggo nini bani teksta ijon, isobut do, lang das saminggu kemudian, halak na pitah sekedar menyambut paroh ni Jesus, halak na mandodingkon Hosanna, pinuji ma na roh ibagas goran ni Jesus, sidea do homa na mangkatahon, salibkan dia. Halani ai nini, lang masuk kita bani barisan na menyambut tumang, tapi kita masuk di dalam barisan rombongan ni Tuhan Jesus, bahagian ni Tuhan Jesus. Na terakhir, nini bani Kolosse 3 ayat 17, atap aha pe na ihorjahon nasiam, horjahon atap na mangan atap na minum pe nasiam, horjahon nasiam ma ai ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai bapa inang nini, terimalah berkat di dalam Tuhan. Pasu-pasu ijalo hita ibagas Tuhan. Baik age hita diam i rumah, marhorjahan rumah, tapi isobut marhiteihon ni teksta Kolosse 3 ayat 17, atap aha pe na hinorjahon nasiam, atap na mangan, atap na minum pe nasiam, atap na marhorja pe nasiam, horjahon nasiam ma ai ibagas malas ni uhur anjaha ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Jadi Minggu Palmarum adalah minggu na lang pitah sekedar mangalo-alo paroh ni Jesus, tapi hita pe dihut do homa bani barisan rombongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Selamat Minggu Palmarum, janah selamat menyambut Jumat Agung ma hubanta haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ipaingat Ham hanami marhite hataMu, sehingga boi tongon hanami bijak ibagas na mandalani goluh on. Tuhan, porsaya do hanami, parmasukMu hu Jerusalem, lang untuk marsonang-sonang ham ijai, tapi untuk marsitaronon do demi haluahonnami. Halani ai Tuhan, ajari Ham hanami, songon parmasukMu hu Jerusalem ibagas hadameon, sonai ma homa goluhnami ibagas hadameon. Lang pitah ibagas hadameon, tapi maningon boi homa hanami gabe siboan damei. Sonai homa ale Tuhan, lang iharosuhkon Ham, anggo posisinami sebagai halak Karisten anak-anak terang, na pitah menyambut parohMu, tapi maningon dihut do hanami bani rombonganMu, ibagas barisanMu, ai in do mambahen ase malas uhurMu. Halani ai Tuhan, ajari Ham hanami Tuhan, dihut ma tongon hanami bani barisanMu, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Galangan hu lobei ai ma untuk Sending Simalungun. Janji yang manis kau tak kulupakan, tak terombang-ambing lagi jiwaku. Walau lembab hidupku penuh awan, nantikan cerahlah langit di atasku. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, Roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amen. Paima ijalo nasiam pasu-pasu na humbani Tuhan, jalo nasiam ma tonah na paingkatkon nasiam ibagas mandalani goluh ari-ari. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Sebaot, dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma na madear, layak bani idop ni uhur bani haganup hasomanni. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon ma bohini hubamu, janah ipasorap ma tonduyni bani tonduymu. Amen.